Me permito presentarme, soy Eduardo Salcedo Pérez, soy profesor investigador de la Universidad de Guadalajara, del Centro Universitario de Ciencias Biológicas y Agropecuarias, y pues agradezco pues la invitación a participar en este importante evento, y pues me voy a permitir pues compartir pantalla para hacer mi presentación. Bueno, pues muchas gracias al comité organizador de este 15º Congreso Mexicano de Recursos Forestales, a todo su comité y a todos los integrantes, en especial pues a mis colegas y amigos, al doctor Efraín Hernández, presidente de este Congreso, y al doctor Agustín Gallego, secretario honorífico del presente. Entonces, un servidor, voy a tratar una propuesta nueva que quiero dejarles aquí en la mesa, que vamos a trabajar acerca del suelo, y le denominé pasado, presente y futuro de nuestros bosques por cambio de uso del suelo. Y hago esta propuesta con base pues en trabajos que estamos realizando y que hemos realizado relacionados en estas temáticas, y que espero resulten de su interés. Y agradezco también a los estudiantes de posgrado, de maestría y doctorado, que me han colaborado conmigo y que juntos hemos aprendido y hemos llegado a generar esta propuesta. En Jalisco, al igual que en México, creo yo, y a nivel global, estamos teniendo una incertidumbre o un dilema entre irnos hacia la parte forestal y conservación de los recursos naturales, o cómo vamos a soportar el desarrollo económico, que también es de gran importancia para las regiones y para las economías de cualquier estado, de cualquier nación. Esto implica que si vamos hacia la parte forestal, pues es el compromiso de proteger nuestros bosques y mantener la salud de esos bosques. Necesitamos para ello conservar los recursos naturales, sobre todo suelo, agua y la vegetación que ahí está presente, ¿no? Incluyendo también pues la fauna. Pero por el tipo de presentación que tenemos, me voy a enfocar mucho en la parte de vegetación. Y tenemos pues la preservación de las áreas forestales y cómo mantener sus funciones ecosistémicas. Porque por el otro lado tenemos la parte de el incremento de superficie para desarrollo agrícola económico, que es el que nos va a permitir generar empleos, ingresos y desarrollo económico en las regiones. Pero muchas veces esto nos va a llevar cierto deterioro de esos recursos, incluso pérdida de biodiversidad. Al deteriorar esas áreas forestales, vamos a perder también sus funciones ecosistémicas. Entonces estamos en este asunto de si provocamos la fragmentación del paisaje y afectamos los servicios y funciones ecosistémicas de las áreas forestales en Jalisco, o le apostamos más por la generación de riqueza y el desarrollo económico. Y necesitamos algo que nos permita pues tener un equilibrio y poder empatar los objetivos de cada uno de estos dos grandes temas que todo el mundo lo estamos viviendo, ¿no? Entonces, en ese sentido, yo propongo, y el grupo de trabajo con el que estamos, junto con mis estudiantes y mis colegas, la siguiente paradigma. El cambio de uso de suelo nos va a afectar la salud forestal. ¿En qué medida? ¿O hasta dónde la estamos afectando? Todos los colegas que están en el área de parasitología, entomología forestal, no me dejarán mentir, asocian el término de salud forestal al término de sanidad forestal. En el caso de esta presentación, yo me voy a referir al término de salud forestal en las siguientes palabras. Yo me refiero a salud forestal al estado de conservación de un ecosistema o de un espacio natural con recursos forestales que presentan funciones ecosistémicas irreemplazables, o sea, no se van a poder sustituir por nada, y ofrecen servicios o productos para el desarrollo. O sea, ahí empieza a serlo compatible una cosa con otra. A la vez, permite aprovechamiento y producción maderable o no maderable, pero la condicionante es que todo esto se dé
sin que se vea afectado el valor de su estado actual y sin fragmentar el paisaje original. Para ello, para poder generar una valoración acorde, yo estoy proponiendo un modelo. El modelo que proponemos, o nosotros, el equipo de trabajo, mis estudiantes y mis colegas, el equipo de trabajo, proponemos que la salud forestal se va a lograr o se va a mantener o se va a deteriorar de acuerdo a cómo se muevan tres componentes principales. El primer componente, que tiene que ver con el suelo y es el más importante, es la salud y la calidad del suelo presente. Este se va a sumar al valor de la vegetación actual y del paisaje. ¿Cómo tenemos la vegetación actual y cómo está nuestro paisaje en ese sitio? Para ambos factores ya hay muchos modelos que nos determinan índices o indicadores y nos pueden generar valores de predicción o valores de estimación. Estos se van a multiplicar en dependencia de qué, de manera positiva, si tenemos factores antrópicos y de manejo positivos o adecuados, o se va a multiplicar de manera negativa si tenemos factores antrópicos o de manejo o de mal manejo. El valor de esto nos va a llevar a tener un valor de salud forestal para cada sitio o para cada área forestal, dependiendo a la que nos estemos refiriendo y la que estemos valorando. Vamos a iniciar con el primer componente, salud y calidad del suelo. La profundidad y la conformación estructural de su perfil y de sus horizontes sin afectaciones por los últimos 100 años es una primera premisa que estamos considerando y que los edafólogos consideramos. Siguiente, las características químicas y físicas de los horizontes superficiales que no hayan sufrido cambios abruptos y a valores presentes en sitios similares pero conservados va a ser otra de nuestras premisas. Otra premisa sumamente importante es que los microorganismos benéficos presentes en ese suelo, en la superficie de ese suelo, estén presentes en niveles suficientes para mantener su fertilidad. Aquí una última premisa es que la calidad y salud del suelo las utilizamos a veces como sinónimo, no obstante la calidad de suelo debe ser aludida solamente a la condición y propiedades permanentes en ese suelo. En tanto, la salud del suelo se va a asociar más a la condición del suelo como resultado de un manejo, ya sea adecuado o inadecuado. En cuanto al segundo componente, vegetación y paisaje. Condición de la vegetación actual. Nosotros consideramos que una comunidad vegetal que no haya sufrido cambios en más de un 20% de su composición vegetal por los últimos 100 años puede ser un buen indicador para iniciar con una valoración inicial en este modelo. Por otro lado, si tenemos comunidades vegetales con cambios en su composición, pero sus funciones ecosistémicas continúan y o se mantiene su productividad, también podemos considerarla como un factor que nos puede abonar a la salud forestal. Dentro de este mismo factor consideramos a la fragmentación del paisaje. Si nosotros en esa zona o en esa área forestal tenemos cambios provocados en un 30% más de superficie total, estamos hablando que ya fragmentamos ese paisaje y ya los servicios están distorsionados o sus funciones. También tenemos cambios provocados puntuales. Es muy posible que no los tengamos acumulados en un mismo lado, en un mismo sitio de toda la zona forestal, pero están dispersos y están presentes en más del 80% de la superficie total de ese bosque o de esa zona forestal, puede ser un parque, etc. En ese caso también estaremos hablando de que existe una fragmentación del paisaje. Ahora vamos a los factores antrópicos, que es por el que va a multiplicar el suelo y la vegetación y el paisaje. Si tenemos un manejo regulado y aprovechamiento legal, vamos a multiplicar de manera positiva. Si contamos con programas y acciones de conservación y restauración, vamos a contar con valores positivos. Si contamos con buenas prácticas de manejo y conservación de suelo, también vamos a abonar al modelo. Algo muy importante es qué tanto la participación y la intervención de la sociedad está implícita dentro de estos factores antrópicos positivos, hasta dónde las comunidades, los propietarios están convencidos de sus recursos en sus comunidades y los manejan con ética, y hay un equilibrio en negociación.
y no hay distorsiones ambientalistas que a veces distorsionan el buen manejo de los bosques por otro asunto. Aquí las comunidades indígenas y la participación con las nuevas generaciones va a ser muy importante para que los factores antrópicos a futuro multipliquen de manera positiva el modelo. Pero también tenemos los factores antrópicos negativos que nos van a multiplicar por valores negativos. Tenemos la deforestación y el aprovechamiento ilegal que se está dando en muchas regiones del país. En el caso aquí de Jalisco tenemos la región sur del estado. En este mapa del lado derecho superior se presenta la zona de Manantlán, es una reserva de la biosfera, y ha habido también muchos aprovechamientos ilegales y mucha deforestación, a pesar de que se ha tratado de cuidar toda la zona costera del estado de Jalisco. Por otro lado, tenemos la pérdida de masa forestal ocasionada por incendios intencionales y también el asunto de los factores naturales bióticos como son plagas y enfermedades. Aquí es donde todo el mundo marca la parte de salud forestal, pero en nuestro caso nosotros lo vemos solamente como parte de un factor, aunque no es antrópico meramente, es negativo. Muchas veces de estas plagas y enfermedades se dan por el mal manejo de los bosques. Entonces, por eso yo lo incluyo dentro de factores antrópicos negativos. En la imagen del mapa inferior izquierdo vemos cómo está actualmente la zona de California en Estados Unidos con todo el asunto de los incendios forestales, ¿verdad? Y en la imagen de la derecha inferior, donde está la flecha roja, estamos viendo el avance de los descortezadores y de las plagas que nos afectan nuestros bosques. Otro de los factores antrópicos negativos sumamente importantes en la salud forestal y que multiplica de manera negativa el modelo es el cambio de uso de suelo. Podemos tener cambio de uso de suelo de condición forestal a condición forestal, pero sustituido por vegetación y especies externas, o sea, se sustituyen las especies o la vegetación nativa, pero se modifican las funciones ecosistémicas originales o la productividad del sitio. En el caso, por ejemplo, de plantaciones forestales comerciales, que cambie forestal a forestal, si ese ecosistema antes no era bosque, o sea, no se tuvo que derribar un bosque natural para establecer la plantación, podemos considerar que es un factor antrópico de manejo positivo. Pero si en cambio se deforestó para establecer la plantación comercial, tendríamos que evaluar la modificación de las funciones ecosistémicas. Tenemos la deforestación de cuencas hidrológicas por obras de infraestructura y también por cultivos. Y tenemos lo que siempre hemos manejado, la parte de sustitución forestal para uso agrícola y de ganadería, que implica fragmentación del paisaje. Y finalmente tenemos el cambio de uso suelo forestal por desarrollo urbano, que es una pérdida de áreas forestales en grandes superficies, y en las imágenes inferiores pues vemos áreas forestales sustituidas primero por ganadería, agricultura y ahora por agave. Está la presa del Zapotillo, está el fraccionamiento del cielo, el fraccionamiento de los venados. Entonces esto nos está ocasionando estos factores antrópicos negativos. Entonces ahora con base en eso vamos a hablar cómo estos cambios de uso del suelo van a tener un efecto sobre este modelo de salud forestal o sobre la salud forestal integral y ambiental de los ecosistemas. Entonces aquí voy a empezarles a plantear los trabajos con los que estamos sustentando nuestra propuesta. Uno de los primeros trabajos es el caso de una de nuestras estudiantes de maestría, Sonia Pérez, que ahora está trabajando en el doctorado. Con ella trabajamos la sustitución de vegetación nativa y les voy a presentar el caso de invasión de Adonia viscosa en bosques naturales, sobre todo en zonas de encinares. Su tesis se llamó Estudio de la estructura poblacional y generación de un modelo de nicho ecológico para Adonia viscosa. Con ella encontramos que la distribución potencial que va a tener Adonia viscosa para México y a partir de los mapas de idoneidad para esta especie, fue desarrollado se evaluaron a través de 3 modelos, el modelo Random Forest, el de Maxent y el GLM. Random Forest fue el que nos dio la mejor distribución o mapas de idoneidad para la especie, al igual que Maxent. GLM fue más débil. En este caso podemos ver que Adonia viscosa
va a empezar a sustituir vegetación en grandes áreas del país. En la imagen que tengo en la fotografía del lado izquierdo, notarán ese paisaje de un área forestal de bosque de encino y selva baja, sustituido completamente por Daunea viscosa, que hace 10 años no existía. Entonces, esto va a empezar a cambiar las funciones ecosistémicas de ese bosque. ¿Esto a qué se debió? Los factores primordiales que encontró Sonia fue incremento de temperatura y la huella humana, sobre todo cambio de uso de suelo. Otro trabajo que, aunque no es de un estudiante, es de la Universidad de Guadalajara, que ha estado muy metida en este asunto, es el caso de la presa del Zapotillo, la deforestación de cuencas hidrológicas por obras, que es, en este caso, esta obra. Esta obra tiene 16 años de trabajo, ha tenido muchos conflictos sociales, muchos conflictos económicos y políticos. Es una obra muy grande, está en la región de los Altos de Jalisco, lleva una inversión de más de 6,000 millones de pesos y los pobladores nunca fueron considerados, de tal manera que ellos siempre han estado opuestos porque se iban a inundar sus pueblos y iban a perder mucho de sus áreas forestales que ellos tenían. Entonces, aquí es donde cobra importancia la salud forestal, la participación, apropiación y gobernanza de la gente por sus propios recursos. En esta región de los Altos de Jalisco, por el caso de esta presa, las comunidades, las personas, algunos grupos ecologistas también se manifestaron para evitar que se inundara todas las zonas forestales en exceso y se inundaran sus pueblos. Hasta lo que sabemos, el gobierno federal la semana pasada ya confirmó que va a respetar los acuerdos con las comunidades y la cortina no va a crecer más de 80 metros porque iba a subir hasta más de 105 metros para poder tener reservas de agua para Guanajuato y para Jalisco. Ahora a Guanajuato le van a dar otras soluciones y esa agua que se va a poder aprovechar para no desperdiciar esos 6,000 millones de pesos ahí invertidos, va a ser agua para Guadalajara. Entonces ya se llegó a un acuerdo gracias a la participación y apropiación de las comunidades y las personas de los sitios, sin injerencia de grupos ecologistas que también buscan a veces intereses políticos, ¿no? Un caso en el que estamos trabajando ahora es la deforestación de cuencas hidrológicas, el caso del cultivo del agave tequilero. La cuenca del río Santiago, que es la que se presenta en el mapa, es una cuenca sumamente importante por su biodiversidad, es uno de los cañones más importantes que tenemos en México, después del Cañón del Sumidero. Esta región ha sido sumamente impactada en los últimos años por el cultivo del agave. ¿Por qué? Porque el cultivo del agave se está extendiendo de manera muy masiva en esta región. Esta cuenca de la región desde Guadalajara hasta la zona de Tepic está siendo una parte muy, muy importante en esta problemática. El Consejo Regulador del Tequila hace unos años generó una marca que le denominó marca ARA, es agave responsable ambientalmente. Y recientemente el gobierno de Estado de Jalisco firmó un convenio con el gobierno de Guanajuato para tener en esta marca ARA un agave libre de deforestación. ¿Por qué se está ocasionando tanta deforestación en este ecosistema? Aquí está la respuesta. La respuesta la tenemos nosotros en esta parte. Nosotros vamos a tener que miren cómo pasó en el 2015 al 2020 de tener 10 millones de plantas a tener 275 millones de plantas de agave. Eso significa miles de hectáreas, que ya hectáreas agrícolas ya no son suficientes para esto. Y aquí tenemos unas fotos que yo tomé, cómo es que en la cuenca del río Santiago se está haciendo una gran deforestación para implementar parcelas de agave. ¿A qué se debe esto? Pues al precio promedio que se tiene ahorita el agave tequilero, ¿no? Está a 26 pesos el kilo. Cada planta de agave nos produce entre 30 a 40 kilos en promedio. Así es que multiplicado por esos millones de plantas, imagínense la cantidad de dinero que implica esto. Y por eso es la presión tan fuerte en toda esta cuenca y en otras cuencas donde se está sustituyendo la vegetación natural por el agave. Entonces la salud forestal de estos ecosistemas se está viendo mermada por estos factores. Otro caso, el caso del aguacate, la fragmentación del paisaje por uso agrícola. Ese trabajo está haciendo en la Sierra del Tigre, en la zona sur de Jalisco. Esta sierra es muy, muy grande,
pero la superficie y la rentabilidad del aguacate está ocasionando problemas serios. Esta región, de la región sur donde está Mazamitla, es una región forestal muy turística y genera mucho desarrollo económico desde el punto de vista turístico y también maderable. Pero tenemos ahora el problema, desde el año en el 2011, 2009-2011, cuando muchos aguacateros de Michoacán, por problemas de la delincuencia organizada, se tuvieron que venir a Jalisco y se establecieron aquí. Nosotros, aunque estamos midiendo emisiones a través de un trabajo que está llevando a cabo Brenda Carolina, del doctorado B. Marena, encontramos un asunto muy importante. Aunque las hectáreas son muy pocas de cambio de uso de suelo, fíjense el mapa que generamos, que generó Brenda. Todos los puntos negros distribuidos en más del 80% del paisaje del bosque son huertas de agave. Eso significa que las huertas de agave están por todos lados en esa sierra. Lo que eso significa es externalidades negativas, apertura de caminos. Imagínense la fauna con tanto tráfico de camiones, camionetas para llevar productos, sacar productos, más las externalidades negativas que esto va a ocasionar por exceso de aplicación de fertilizantes, herbicidas, fungicidas, insecticidas y demás, que las externalidades se van a ir haciendo de manera difusor, como un difusor hacia los lados de cada huerta. Es un problema serio de fragmentación del paisaje. Aquí lo tenemos. Entonces tenemos que los cambios están impactando a toda la superficie, ¿verdad? Y tenemos una fragmentación del paisaje, pérdida del hábitat, por lo tanto se va a dar pérdida de la biodiversidad y por lo tanto pérdida de los servicios ecosistémicos otorgados por ese bosque en esa estructura. Y miren las imágenes que hemos generado con el trabajo de Brenda. Ahora pasamos a otro trabajo. ¿Cómo es que la presión urbana o rural está incidiendo en algunos ecosistemas forestales? Estamos hablando aquí dos casos, el bosque de la primavera, que es vecina de la ciudad de Guadalajara, y la Sierra de Quila. Este trabajo está llevando a cabo un trabajo por la maestra Connie Maricel Figueroa. Ella es estudiante también del doctorado actualmente, y ella encontró que, por ejemplo, aunque en la primavera, entre el año 2006 y 2013, hubo crecimiento del bosque y mayormente del 2013 al 2020, nos damos cuenta de manera general que no está siendo tan productivo este bosque, a pesar de que aparentemente tiene conservación por estar en un área natural protegida. Pero la falta de manejo, los incendios forestales y otros factores están ocasionando que no haya regeneración natural en estos bosques. Por el otro lado, en la Sierra de Quila vemos que aunque sí hay un incremento y de manera general durante todo el periodo de evaluación, se mantienen unos crecimientos un poco mayores al de la Sierra de la Primavera, porque Sierra de Quila tiene un poco de ecosistemas atractivos. Bueno, ella encontró que el cambio de uso del suelo, los incendios y las cortas de saneamiento y la calidad del sitio son los factores que están interviniendo para que la salud forestal, en este caso la captura de carbono, no nos está dando de manera adecuada. Tenemos el caso de la Sierra de San Miguelito, el problema que tienen ahí en San Luis Potosí con estos bosques. Afortunadamente ya se echó para atrás la inmobiliaria, los desarrollos inmobiliarios. Aquí en Jalisco, en Guadalajara, tenemos el Bosque de los Colomos, el Parque Huentitán. El Parque Huentitán, la gente es la que está defendiendo su parque. Entonces, el desarrollo económico y la salud forestal y ambiental es un dilema. Por eso vamos a tener que encontrar estos mecanismos de valoración para ver hacia dónde vamos. Para mantener la salud y calidad del bosque, favorecemos la salud forestal, si tenemos esto. Para ello, creo que tenemos 5 minutos. Espero que nos dé tiempo para un video que les quiero presentar. Ese punto distante y pequeño del cosmos es el hábitat de aproximadamente más de 2 millones de especies y el producto de miles de millones de años de evolución. La mayor parte de esta biodiversidad se encuentra en el suelo bajo nuestros pies, pero hasta ahora solo se ha identificado el 1% de las especies del suelo. Esta biota del suelo constituye la mayor concentración de biomasa de cualquier parte del planeta y está compuesta por una cantidad inconmensurable de mega, macro
meso y microorganismos. Cada una de estas maravillosas criaturas juega un papel clave en la cadena trófica que mantiene el frágil equilibrio de la vida en los ecosistemas naturales y agrícolas. Si estas complejas interacciones se interrumpen, pueden causar un impacto irreversible para la vida en la Tierra, incluidos los seres humanos. Entonces, ¿por qué necesitamos la biodiversidad del suelo? Los suelos guardan muchos secretos inesperados y realizan funciones invisibles. El descubrimiento de los antibióticos ha tenido un gran impacto en el aumento de la esperanza de vida humana. Los suelos tienen muchas otras funciones medicinales potenciales y posibles curas. La asociación natural entre las raíces de las plantas y los hongos microscópicos promueve una mejor nutrición y crecimiento de las plantas, tolerancia a los patógenos del suelo y a las condiciones climáticas adversas. A través de su función natural y metabolismo, los microorganismos del suelo son capaces de romper y desnaturalizar ciertos compuestos tóxicos y contaminantes resultantes de muchas actividades humanas. Parte de las emisiones de CO2 a la atmósfera, derivadas de la industria y la agricultura, pueden ser absorbidas por las plantas y almacenadas en el suelo, gracias a la descomposición microbiana que puede permitir la retención de carbono en el suelo durante largos periodos de tiempo. Este valioso servicio proporcionado por los organismos del suelo es clave en la mitigación del cambio climático. Por otro lado, la deforestación, los monocultivos y el sobreuso y mal uso de insumos agroquímicos degradan y reducen la salud de los suelos, disminuyen su resistencia a plagas y patógenos y provocan pérdidas de biodiversidad que ponen en peligro el delicado equilibrio que tardó miles de millones de años en evolucionar y especializarse. No solo podríamos perder una larga historia natural de especiación, especialización, evolución y adaptación, sino también la capacidad de los suelos para realizar funciones ecosistémicas esenciales. ¿Cómo podemos restaurar, manejar y conservar algo que no vemos directamente y de lo que no tenemos pleno conocimiento? Es nuestra responsabilidad colectiva crear conciencia sobre la importancia de la biodiversidad del suelo, promover la innovación tecnológica para preservar y mejorar la biodiversidad del suelo, incluida la restauración del ecosistema. Reconocer la biodiversidad del suelo como un proveedor clave de servicios ecosistémicos y como una de las principales soluciones basadas en la naturaleza para hacer frente a todos los desafíos mundiales actuales. Invertir en la compilación de mejores conocimientos sobre el estado de la diversidad del suelo y sus funciones, incluso por región y tipo de cobertura del suelo, y desarrollar políticas basadas en evidencia científica para incorporar el manejo sostenible del suelo y la conservación de suelos con alta biodiversidad a través de todos los paisajes. Todo lo que comemos y bebemos pasa a través de la biota del suelo, una y otra vez. Por lo tanto, necesitamos suelos sanos para una comida sana, ambientes sanos, personas sanas y una vida sana. Empieza por ti. Dale voz al sonido de un suelo vivo. Mantén al suelo vivo. Protege la biodiversidad del suelo. Bueno, pues con eso pues terminamos ahí la presentación, agradeciendo pues su atención y esperando que esta charla haya sido pues de su agrado. Esta propuesta que estoy generando, que estoy dejando aquí en el Congreso, la retomemos y hagamos todos uso de esta nueva forma de valorar y de evaluar nuestros ecosistemas forestales a partir de nuestros suelos. Muchas gracias.